Karbi tum tanon ke aprang karbi kalilo. Aprang nang barbom tanglo. Beha beparahin kingkam kachejor ongdung akarbi ang bongpen TVS Langneh mate sotro Langneh ta inutlo. Arang liphan ke TVS Langneh pusi rartum chinilo. Lason thot sipini pai ni phai siani TVS Langneh hempu sotro Langneh pen rar phan joy ke warsai ki pithekja phan akimang pen Birla Presbyterian Church adum Langneh Motors Kimi dealer lapen ke langchari ponja phan alang ni chordai na trang pia phansi ke langchari arpu pipondo Bangso Langneh TVS dealer kimi sotro Tirona Sarbura Kanya Tirnani dengpen Automobile Dealership showroom kimi inpu pombe Mini Bangso Langneh TVS Automobile Showroom kangpu along Congress asong along XEM Rataning T Ratul Tiron APHLC Dunmeipu Rajesh Tiso Rajen Timung Singja Tiso Warklung Puning Ding Penchenglok Pinangan Abang Phubang Priatum Chetongdu Langneh TVS Showroom kangpu hut sotro Langneh kaning jepona tengke Karbiatung ta Beha Bepara Hinpunon Ajara Sai Hinpunon Aprang Nangbar Nangpo Hem Dojoy Penke Ajara Sai ta Chunchelo Lasi Beha Bepara Hinanat King Kamche Jordan Pen Mithang Kereng Jiaphan Avar Sai Kimi Chiri Nangpo Lapen Karbia Hamphang Kipaching Thur Jelong King Kamche Jordan Nangpo Pusi Ningje Pong Alang Lipen Kipachini Pon Thua Tengke Kumania Bang Phubang Phi Dangnia Gari ke Nam Jiaphan Aning ke Hang Dole Pute Langneh TVS along Humri Pen Joy ke Avar Sai Long Ponji Lancho takali TVS agari aban pen akimi kachelar joy ke pen finance avarsai anparta jongsi bangso showroom along pai chikro ni phai si pen ni phai hini la niniang bong bike punon scooty punon namdam pulote special price discount apen gift mate crack jack anong isitame long ponji puta pachini ponthu pini arnian pini pen aban jitu akimi laso showroom kangpu akimi amen pen offer do basic gift along ji lasi jongsi nini yang bong alang tum rara tum dang humri polodang pe aki joy our side along ji News report Carbin Long Live